Khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini belai khairok susuk kaisa uanama singsa. Chwng tini phai sopaikha o thaio. Takhuk Elvis Debbarma hothat khlainai bo o swngcharni yakarwi thangmani. Aboni twi kok thaisa thainwi takhuk swnglai nailai takhuk Elvis Debbarmani bini nukhungni guardian bai. Leng tongkha phu hwnwi bini mama sa haba ta. Iko da songro, basi songro. Aphuru koita rok baji khna? Aphuru no baji khna, 10:30, aphuru ta log log gini sogwi khe ang aro, amtwi ta, bai sogwi khe ang gai chwng sogwi nai borok twlang lai khe tongo. Tasu hospital o twlangwi akoinai, twlangwi akoinai aphuru nailai khe tongo aro wngya hwnwi nai patulai khe tongo, hwnkhe chwngbo thangkha, thangwi GB, nai. GB refer rwkha ta? GB refer rwkha ta, hwnkhe chwngbo thangkha, thangwi nai. Waisa chwngbo yang waisa, yang waisa, yang gari bo atkaisa maya bla. Hwnkhe maya hwnkha hwnkhe, tai tamo khe jang hwnkhe naising lai hwnkhe yang kuya khwichwrwng bo ang call khaikha. Phaigra de nini bai songor naising tongkha hwnkhe ang khe da bai thangkha wngkoni, Murabari ni da bai. Thangwi ang aphuru kai ang swkang thangchogwi swngwi kha hwnkhe aphuru bike bai. Or bo basui song tongo hwnkhe tongphano hwnkhe ano kosto mosto khe gari twlangkha. Twi swk yari bono kaisa bini aswk siyare wng tongkha hinwi da bo twlang thangkha hinwi. Kubui hwnkhe aja da tini songo. Norokno boro twlang thangkha GB o? Aphuru wngkha thamon se mane bini mano lamjak phaima ta kuya khwitro. Acha. Ang khai do ayang Bolkathal sok tongkha, hwnkhe twi haidi, hwnkhe aphuru kai yang bo khai do sok tongkha wngkha. Tasu o, tasu hospital sok tongkha. Hwnkhe aphuru kai sok tongkha, chwng aphuru kai bono lamjak hodi hinwi nai. Hwnkhe takhuk Elvis ni tabuk bwswk umor kakhana? Boni hwnkhe 14 bosor. Bo class o pori tong? Class 9 no. Bo school o pori tong? Tomokari school. High school. Hwnkhe khe tini da bini paithakni samung rok tangjaknai? Tini nw ta. Hwnkhe obono twi norok kunu police case eba thana rogo kunu FIR ba information rok rwna da hinwi uansuk tong? Aborok to nwng sai se maya bwtwi khe tamo amtwi rinani hinwi sai manai abo. Chwng kunu khobor tobor bo maya ko, aswk wngkho maya ko, ulo se mane nini oro. Chwrai, tamo sasinai, khachuksa chwrai, bong nukhungo. Sudo amo simi ya, bo protidin school mato, tongmani school mato, sa sari khlai khai, emne borok khela rok khaio, chwngbo protidin malaio, yong hisabe chwng tonglaio, amtwi khe tonglaimani ang bo ekdom bini gothona khnaui tam kai wngkha. Kaisa kok. Tabuk to jaga jaga omo hai chasloksa sikla sikli rokno. Tabukni je bemar chaya o je kwphalai tonglaimani, jeta drugs hinwi ba tablet, yaba tablet rok hinwi nalaimani. Bole omo twi rok bai kwrwngjak da tong nwng tam kha kha? Amo mane ang tam sajnai, o chwrai wngkha ekdom chwrai bo tabuk sikla boslong rok. Amtwi rok jotwi bono ang kuno twi rok chasuk khwnaya. Actually, je borok thanai, borok khorokbrwi je osa o puja o de thanai rok, actually borok kebo twi rok jak gwdaljak kwrwi. Amo chwng kaham khe sai mano. Hwnkhe o kaisa borok amtwi kuai rok bo chaya. O kuai rok chaya, waisung chaya ni chaui, actually chwng amo uansuk mano, amtwi ni wngkha na. A kaisa bokhorok mihimwi kwlaio, amtwi no chwng uansuk laio joto borok no. Karon kaisa waisuk no chaya kho ba. Paithakni swngmung. Aw, paithakni swngmung hwnkhe o je case no twi norokni kunu nainani ba thana rogo ba nini FIR tefir omo hai rok khlainani kunu uansukma rok kwrwi? Actually, ang tini phungo chini Sidai Mohonpur ang tini call khaikha phungo no, o gotna khnaui. Hwnkhe oro chini sir Arun bai salaikha, sir Arun ni salaima pore bo sao amo todonto khainai jaknai. Thik ase, ang tabuk thana kwrwi ai phano ang borok phano patoknai saka. Ar pore borok sobaikha thana no hoite, hwnkhe amo ayango je postmortem khaimani pore, amoni report mamani pore, amo todonto khainai jaknai hinwi borok bo hai oro sapaikha. Hwnkhe amo tasuro report tasuro mansukya kho, ai phano tei bisi leklak mano hinwi uansugo chwng, amtwi ja. PS hwnkhe bo PS kwlai laikha? PS hwnkhe mo sini Sidai Mohanpur PS.